meter lagi. Ya kurang lebih sekitar 10 kilo. Biasa. Ayo, tarik kali narik goceng. Ikan apa kak gerangan? Putus kita. Ayo. Tarik apa nih? Asik. Tahan Pak Eko. Mas ditungguin aja, jangan dulu pergi ya. Ditunggu aja ya, jangan dulu pergi ya. Kasihan. Jangan itu tarikan tongkol ya. Tongkol ini. Biasa, mukanya biasa, nggak usah manyun, biasa. Ada senyum sedikit. Mundur kayaknya ini. Kena ya? Mundur. Pakai ini aja, seser aja. Nanti saya nih kan. Saya tahan tak? Saya. Mana. Lepas. Oke. Awas, lepas lu, awas. Oke. Buru batu habis nih. Lama perjalanan. Lepas lagi. Wis. Saya akan mengambil doa mudah-mudahan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai ini aja, pakai seser nanti. Muslimin. Ya. Doa lebih utama, Pak. Itu oleh utama itu Doa betul. lebih utama. Tarik Pak Eko. Iya. Awas Pak Ama di belakang. Hah? Bukan. Lanjut terus. Tarik Pak Eko. Awas, lasan mau copot. Biasa, nggak usah. Ditungguin kok. Cuma yang punya perahu aman. Aman. Tenang aja. Tenang. Saya akan siapkan Siapkan doa, Pak. sama ini. Awas, target. Awas, seser, siapkan. Orangnya. Orangnya jatuh, biarin ikannya jangan jatuh. Nampak sudah kelihatan ikannya. Yes. Belum kelihatan, Pak, sama saya. Hah? Belum ya? Udah. Udah. Kalau begitu kita coba kita bagi. Ayo, udah kelihatan, Pak. Dua, Pak. Satu. Wis. Oh, ikan itu. Wis. Awas, Pak, kameranya ketutup tangan, Pak. Saya bantu doa, tenang, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang, Pak. Lebaran. Santai aja. Lebaran jauh, Pak. Awas, Pais. Biar lepas lagi, Pak, biar. Pakai seser aman. Ah, itu aja aman. Kalau biarin suruh lepas, Pak, suruh beranak, Pak. Angkat lagi. Yes. Mantap. Siap Haji Barja. Udah, rilis lagi ya gimana nih? Rilis ya, lepas lagi ya, rilis ya. Kalau mancing mania kan tuh dirilis, dapat kan dirilis sudah. Diomelin Iwan. Mancing mania. Dirilis mah Iwan ngomel-ngomel, Pak. Ngomel Iwan.